Haino hai Tiprasarokni nok khamwi thapla chalangkha. Sabo ba khaikha eba sabo hor rikha, tabuk jora twi saimaya kho. Koktwmani bisingtwi saimankha, Korbuk Sub-Division Silasori RD Block bai khopjak Boga Chatal ADC village ni Sudaram Tripura mungwi son of Asta Kumar Tripura ni duita nok khamwi thapla charangkha. Tangwi Tiprasa kami amchaio khe aswk nok sokjagwi tongna nangkhwna buji paisiri Tiprasa rok. Saimankhwna naimwthangrok. Phiyaba borokni belmung ba borokni naikani naimung kaham wngyani bagwino Tiprasarokni kami amchaio mohai khe jwngjal wngwi tongo. Borok taisa kwrak khe samung khaikha hwnkhe naimwthangrok omotwi rokno justice rikha hwnkhe omo hairok tonglak khamung chini ha sakao nukjaglak khamung. Abo lukurokni sisnai naitongdi choya kwrwi Gumti TV. Jotono khulumkha. Tini haini hai Boga Chatal ADC village o kaisa chini Tiprasani nok khamjakha. Chini Sudaram kakani nok, Silasori RD block area ni chini kaka Boga Chatal ADC village ni Sudaram ni Tripura ni nok khamjakha. Chwng phai naiphaikha, phai naiphainai pore kainwi nok khamkha. Tabuk phano norok hor chwngwi tongmani nungo. Mai khamkha, kwbangma mai tongnai bini huk khainaini, porishrom khai huk khaimani bini mairok khamjakha. Oro tongo chini loge chini o Boga Chatal ADC village ni chairman Dhoniram Tripura, tei o parani chini leader Jiten Tripura. Hinkhe chwng haini hai sana muchugo, chwng chini Tiprasarokno mwthangnani hinkhe chwng kuno political hisabe romya agwi phaidi, chini Tiprasarok phaidi, chwng jotono thansa khaiwi chwng bono Sudiram Tripurano chwng chubachu khainai. Haini bagwi please chini Tiprasarok chubachu khaijakdi, chwng politics no ta twijadi, chwng dophani bagwi hamkrai naio. Chwng ang tabuk phano ang oino jagani phaimani, oino jaga program tongmani ang tabukno phai sok phaio. Ang je somoi 3ta somoi khobor mankha, sorry, 3:30 rok wngnai. Aphuru ang khobor mankha, loge loge no ang Silasori PS OC saheb ebong fire brigade Korbuk sub division o ang contact khaikha, contact khaino ang oro rohorkha, motamuti borok phai sok phaiwi motamuti twi bai no kisa bachai phano chwng pura bachai rwmaliya, bini mairok pura khamwi thangkha. Ang teibo kaisa request khaio chini sorkarni thani, chini Silasori RD block area o onek nok rok khamkha hinkhe Korbuk division ni kaisa fire brigade ma naharo. Haini bagwi ang kaisa request khainai chini je sorkar tongnai borokno je chono kaisa immediately Silasori RD block area Gura Kappa ADC village o kaisa fire brigade rwthwk hinwi chwng kha dugo. Tini jiti o fire brigade jiti gana wngkha hinkhe bini nok bo bachi khamung, bini mai bo bachi khamung. Tini distance hachalni bagwi tini bini kunu bachiliya. Tongjanai ri, tongjanai lekha, tongjanai ration card, tongjanai nok, kaisa phano kwrwi kha. Tabuk bo aswk phano aswk simi se na tongo, kaisa lungi, kaisa genji. Tei kwrwi kha bini oro. Ang haini bagwi request khaio, chini Tiprasarok phaidi chwng thansa khaiwi chwng bono chubachu khainai. Hambai, ang kaisa Tipra Mothani central ni sodosyo ebong political district working president wngwi ang norokno sana muchugo, phaidi chwng thansa khaiwi chwng bono chubachu khainai. Hambai.